mira, no me acordaba que Milei ha habido peligro sin codificar. ¿Qué hay que hacer? ¿Me acompaña? Ahí está Campi. Milei con Milei. Vamos juntos ahí a brindar. Primero hacemos la reforma financiera, declaramos la libre competencia de moneda, liquidamos el balance del Banco Central y lo llamamos a Bombita Rodríguez y lo hacemos estallar. Muy bueno. Mantuvo su idea, ¿no? Muy De hacer bueno. explotar. El Central todavía no lo hizo. Hasta el año pasado estuvo en Pop Sí. y estuvo también de invitado en el programa de Listorti, Milei. Porque Listorti fue compañero en el Copelo. ¿Y qué onda? Vino en el rol de panelista y en el rol de panelista se subía a esta pseudo locura que vendía y bueno, y nosotros no nos acomodamos. Pero en rol de panelista, ¿no? Pero Ni, pará, ni siquiera Ya, candidato. laburó en el programa. No, vino un día de invitado a una nota. Como cuando iba A los programas de Sí, ahí televisión. usaba todavía más traje y menos campera de cuero, ¿no? Sí, cuando iba a los programas de televisión iba siempre De traje. largo. Y a vos contigo, personalmente, ¿cómo te cae, Milei? ¿En qué sentido? ¿Como argentino, como ciudadano, como votante? Bien, yo como panelista para mí.